Azordi, nou pou koz lor enn size ki zot krwar li sinp, me souvan ena bann aksidan. E wi, nou pe koz lor interseksion ouswa lakrwaze. Toulezour, nou pas par bann lakrwaze, kot ena bann ti semin ki zwenn avek lagrann rout, kot ena robo rouz, kot ena bann stop, ouswa kot pena okenn signalizasion. Me lakestion se, eski nou vreman kone ki bizin fer kan nou ariv dan enn interseksion? Boukou dimoun krwar ki priyorite se kestion vites. Dan enn interseksion, bizin ralanti, obzerv adrwat ek agos, fer atansion pieton, motosiklis, siklis ouswa bann veikil ki pe traverse. Souvan aksidan arive par inpasians, mo kapav pase avan li, mo krwar ena enn veikil, mo prese, mo chek enn mesaz ou enn call, ou ena veikil ki long, ena kondikter bizin pans zot devan pou gagn plis vizibilite si enn transpor pe vini. Interseksion, se enn plas kot sak kondikter bizin pran desizion intelizan, pa zis kondir, me reflesi. Si ena enn pano stop, bizin arete konpletman, pa zis ralanti. Si robo oranz, pa akselere pou travers vit, oranz vedir prepar ou pou arete. Si ena ronpwin ouswa priyorite adrwat, bizin kone kisannla ki priyorite avan ou angaz ou. Pa bliye, mem si ou ena priyorite, sa pa vedir ki ou bizin fonse san vizilans. Parfwa, lezot kondikter fer erer, me si ou atantif, ou kapav evit aksidan, mem si lezot fotif. Larout pa enn konpetision, li enn partaz responsabilite. Anou ekout Barlène pou plis explikasion ek konsey pratik dan bann interseksion. Alor, azordi nou pou koz lor priyorite dan lezinterseksion. Alor, lezinterseksion, seki nou apel komineman an kreol lakrwaze. Nou ena plizier tip de lakrwaze. Nou ena lakrwaze an form lakrwa, lakrwaze an form T, lakrwaze an form Y. Enn lakrwaze, setadir enn interseksion, se kot bann larout pe krwaze. E la, li tre inportan ki nou swiv skripilezman bann reg de priyorite. Alor, kan nou pe negosie enn interseksion, li tre inportan ki nou respekte skripilezman lereg de priyorite. E de nos jours, kouma nou kone, lasirkilasion li tre, tre dans. E sa, li kapav provok bann aksidan, sirtou si nou pa'nn kominik bien, nou pa'nn fer nou manev korekteman. Pou se bann sofer ki pena lexperyans e lapratik dan lakondwit, sa kapav provok bann aksidan. E la osi, nou bizin fer tre atansion. Antan ke sofer, kan nou pe negosie enn interseksion, nou bizin kominik propreman e dan enn fason kot sa dimoun alaryer la, bann lezot izaze de larout, zot konpran bien nou lintansion. E pena okenn konfizion, pena okenn konfli, alor la nou kapav negosie nou interseksion. Mintnan, kan nou pe negosie enn interseksion, ena, kouma nou kapav dir, bann ord de pasaz. Kisannla ki pas premie, kisannla ki pas segon e kisannla ki pas trwaziem, e de swit. Alor, li tre inportan la, nou pran, met bien dan nou latet, kan nou pe tourn adrwat dan enn interseksion, nou ena touletan dernie priyorite. Parski nou bizin donn priyorite bann veikil ki pe vinn dan lesans invers. Alor, veikil ki pe al tou drwa ena priyorite lor nou, veikil ki pe tourn agos ena priyorite lor nou, e nou, nou pou ena dernie priyorite parski nou pe kit nou koulwar kote gos, nou pe bizin rant dan koulwar kote drwat pou nou tourn adrwat. Li tre inportan osi ena enn bon pozisionnman kan nou pe negosie enn interseksion. Alor, si nou pe al dan enn semin ki a sans inik, la nou bizin kone ki o bout de set rout, nou pou ena de koulwar ki al dan mem direksion. Koulwar kote gos, li pou permet nou tourn agos, e koulwar kote drwat pou permet nou tourn adrwat. Mintnan, pou bann rout a de sans, la touletan nou bizin pozisionn nou dan nou kote gos e nou bien obzerv sa lalign blans kot inn dir nou koumsa pa traverse. Parski sa lalign blans la, inn met li a enn distans kot si ou arete, kan lot veikil pe vinn dan lot direksion, li pou ena priorite pou tourne, ou pa koz obstriksion. Ena enn bon turning radius e lasirkilasion, li pou ale korekteman. Interseksion ouswa lakrwaze parmi bann plas pli danzere lor larout. Parmi plizier veikil ariv an mem tan depi direksion diferan. Premie reg inportan, touzour ralanti avan ariv dan enn interseksion. Mem si semin paret vid, kapav ena motosiklet kasiet, pieton traverse ou veikil ki sorti briskeman. Deziem reg, respekte signalizasion. Si ena stop, give way, robo rouz, dodan, ralantisman, bizin strikteman respekte zot. Pou motosiklis ek siklis, esey fer zot remarke vizibleman, parfwa bann kondikter pa remark zot rapidman. Pou pieton, traverse selman kot sekirize, pa traverse deryer veikil stasione. E sirtou, zame asim ki lezot kondikter pou fer bann bon swa, touzour kondir defansivman. Si sakenn pran enn moman pou obzerve avan travers enn lakrwaze, nou kapav sov boukou lavi. Sekirite koumans par sak desizion deryer zot volan. Rapel zot, enn segonn dinpasians dan enn interseksion kapav sanz enn lavi an antie. Ralanti, obzerve, respekte priorite. Mo retrouv zot lindi prosin dan Sekirite nou priorite pou enn lot epizod. Mersi e bonn sware.